Yes, brother. Mkuza kwamba. Okay. Uh, thokoze kwambiri fa chatsiku linanso lokongola limene tili nalo limene Mulungu atipatsanso kuti tikhonza kupenzekanso nthawi ino mu mikambirano yathu imene timakhala nayo makamaka online kulimbikitsanabe umoyo wathu wa Chikhristu amene tikuyembekezerabe kuti Khristu abwere makamaka kuzatenga kukati kukakhala naye limodzi maka kumalo kumene iye anakhala kutikonzera chiyembekezo chathu chokhacho chimene chili chodalitsika kwambiri kuzaona naso maso ndi maso ndi Khristu komanso ndi mpingo wake onse umene iye adawupulumutsa umene mpaka napano kulowabe mu chikhulupiriro chomutsatira iye ola lililonse nthawi yonse kapena sekondi iliyonse. Nje monga takhala tikupitiriza buku la Efeso tsiku la lero ndikhala tikupitiriza chapter 4 makamaka cha buku la Efeso. Wiki iyo yapitayo tinkayenera kuti ndipitirize chapter 3 ngakhalebe panali mavuto azina ndi zina ngati ma network komanso foni imene komano tithokoze Mulungu chifukwa mbali ina ya vutolo yakonzeka. Tsiku la lero ndiye sindikupitiranso mu chapter 3 chifukwa ndinali kozi nditakambabe pang'ono mu chapter 3 komano tsiku la lero ndingoonetserabe pang'ono zina mwa izo zimene zinali mu chapter 3 then ndikhala ndikulowa mu chapter 4 cha buku la Efeso. Njeno tisanayambe china chilichonse tiseke maso tipemphere kuti Mulungunso tsiku la lero atitsogolere bwino lomwe. Lodalitsika ndilo Atate wathu amene mwatipasa ife chiwombolo komanso amene mwatipasa ife chifundo chakuonera zabwino zonsezi makamaka mudziwa iliso. Mutithandizebe Ambuye kukhulupirira mwa inu kumamatirabe mwa inu kuyang'anabe mwa inu nthawi yonse monga chili chifuno chanu ndipo mutidalitse ife ndi mzimu wanu makamaka mukamvekedwenso ka phunziro la lero inde mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu. Amen. Tunena kuti ndikhala ndikupitiriza buku la Efeso ndino mu chapter 4 komano ndisanambe kukamba za chapter 4 ndimafuna kuti ndikubwezeni bene mbuyo mu chapter 3 chifukwa cha vuto limene lidachi makamaka tsiku limene timakambirana chapter 3. Ndeno mukachiona buku lonse la Efeso pachati ndikupitiriza kukumbusani kunena kuti ndi buku limene likupita kwa amitundu amenenso akuyenera kulandira chipulumutso. Amitundu tikamanena kuti amitundu ndi anthu amene sakuchokera mu mfuko la ana a Israeli 12 ana a Israeli 12 makamaka ndi mitundu ina imene ikuchokera ngati mchibaliko cha mitundu ina ya ku dziko lapansi kupatukapo mitundu 12 ana a Israeli imene imakambidwa m'Bible. Neno tikaona makosana amene akulandira uthenga uwu ndi anthu onena kuti chiyambire chawo iwo sakhulupirira Mulungu samakhulupirirapo Mulungu oona kapena samadziwa za chipulumutso chenicheni kuti chipulumutso ndi chani. So ndi anthu amene akuatenga ndikuwaonetsera makamaka chiwalitso cha uthenga wabwino kuti uthenga wabwino ndi chani makamaka Khristu Yesu kuti apezeke mwa anthuwo. Chimenso tinachiona kwambiri kunena kuti ndiyo chikatikati cha buku lonseli la buku la Efeso kunena kuti Khristu akhale makamaka mu mitima yathu ya ife tonse popeza chokhachi ndiye chili choyenerera kuti ife tikakhale anthu opulumutsidwa masiku onse. Ndeno mu chapter 3 mwachidule mmene tinayenera kuti tidusire chapter 3 ndichonera kuti muli nkhani yokhuzapo mwina tikhoza kungotsekula chapter 3 kuti ndingothamangapo makamaka kunena apo ndi apo zina mwa izo zimene tinkakambirana wiki imeneyi. Tinkaonapo makamaka chinsinsi china chimene chinakhala chobisika kuchokera ku nthawi zakalekale kufikira mu nthawi ino imene tili imene tsopano chavumbulutsidwa. Neno tinamuonapo akuyankhulapo kunena kuti anapezekapo kukhala wamndende chifukwa cha chinsinsi chimene chichi uthenga wabwino umene iyeyo anautumphula makamaka kwa amitundu zinampangisa makamaka kusautsika nazo kulowa nazo mu ndende. Ndinkanenapo tsiku limenelo kunena kuti pali magawo ambiri amene ifeyo anthu amene takhulupirira
komanso amene takhulupirira Christ tikuyenera kukumana nazo, zimene sitingakwanise ngakhale pang'ono kuzizemba, kunena kuti uthenga wabwino umene ife tinawulandira monga Khristu anadusa mu zinthu zopweteka chifukwa cha uthenga wa Mulungu, kapena kuti ufumu wa Mulungu umene iye anaunyamula kuzaonesera ku dziko lapansi. Tiyembekezere kunena kuti sitidusa mu njira yosiyana ndi mphunzitsi wathu wamkulu amene ali Yesu Khristu, tidusa mu njira yomweyo imene Khristu Yesu anadutsa. So polalikira uthenga wabwino kwa anthu, tiona kuti analandira mazunzo, anapezeka mu ndende, makamakaso kufa kumene zinatengera ifa moyo wake. Ndeno ifenso amene tili mwa Khristu Yesu ndimanena apo wiki imene ikunena kuti tisazikakamize kubisa uthenga wabwino umene tinawulandira wa chipulumutso. Ngakhale ungasiyane ndi zanthu zambiri zimene anthu ena akakuganiza amakhulupirira mu zipembedzo zawo, koma ife tikuyenera kuti uthenga umene uti unyamule ndi kufikitsira kwa anthu, kunena kuti tikamakamba za chipulumutso, chipulumutso ndi chaulere, ndi chipulumutso cha Mulungu, ndi chisomo ndithu chimene chinapasidwa kwa ife kunena kuti tichilandire chimene sichoti tichipeza mukuchigwirira ntchito kwina kulikonse, komano pokhulupirirabe mwa Khristu Yesu, zimene mwina zingakhale zosiyana ndi anthu ena mene amaganizira kunena kuti chipulumutso ndi chani, chimene mwina tsiku ndi tsiku akamakhala amaganiza kuti pali ntchito ina imene akuyenera kuyigwira yonera kuti akhoza kusangalatsira Mulungu kuti Mulungu azawapulumutse, imene mwina ingasiyane kwambiri ndi chinthu chimene takhala kuchiphunzira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kuti Khristu ananeneratu kuti ngati mufuna kugwira ntchito ya Mulungu muyang'ane pa iye ndi kumkhulupirira iye, ndipo mukatero muzakhala mwagwira ntchito ya Mulungu komanso mwachita chifuniro cha Mulungu, malingana ndi Yohane chapter 6 verse 29 komanso verse 40. Ndeno tikaona makamaka mu chapter 3 mupezamo Paul akutumphulapo chinsinsi cha Mulungu. Ndiye ndingobwenena mothamanga kwambiri tipite mu Aroma chapter 16 verse 25, makamaka kuti munguone chinsinsi cha Mulungu chimene Paul akuchikamba mu chapter 3 cha Efeso, makamaka mu verse yake ya 3, mene amanena kuti ndi umo anandizindikiritsa chinsinsicho mwa vumbulutso monga ndinalembera kale mwachidule. So mukaona chapter 3 verse ya 3 akuonetsera kuti anakambapo kale mwachidule za chinsinsi chimene Paul anavumbulutsidwira, osana kuti anachita kuphunzitsidwa kapena ndi skulu ina ya dziko lapansi kapena ndi makosana ena amene kaya anatadzazidwa kale ndi Mzimu wa Khristu, komano muona kuti Paul paja vumbulutso lili analilandira yekha kuchokera kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu anachita kunong'oneza Paul mene Khristu anapezekamo mkati mwa iye, sanalandire kwa ena. Mukapita buku la Galatia chapter 2 mukapezapo kuti Paul anafika potsimikiza kunena kuti uthenga umene ine ndikulalika sinawulandire kwa munthu wina aliyense, koma ndinawulandira kwa Khristu Yesu mwini wake. Ndeno iye inoponda pameneno akuvumbulutsa, anakhala akuvumbulutsa chinsinsi chimene chikodi tikamanena kuti chinsinsi chimene chi cha Mulungu chimene ku nthawi zakale zina zake chinakhala chobisikacho ndiye chiti. Ndeno tikabwera amene anachifotokozera mwachidule Aroma chapter 16 verse 20 mungachipezapo mukhoza kuchita mute mic neno tikapitano Aroma chapter 16 verse yake ya 25 muona kuti chinsinsi chija Paul akuchifotokoza mwachidule monga wanenera kale ku buku la Efeso kunati anangochifotokoza chinthu cha mwachidule. So muchione chinsinsi chimene chichi mwanja inaso tikuyenera kuzindikira izi kunati tikamakamba za nkhani ya chinsinsi ndi chinthu chimene chimakhala kuti ndi chosazindikiridwa ndi anthu onse, kapena kuti ngati alipo ena amene akuchizindikira chinthu chichi amakhala kuti ndi ochepa. Ndeno Paul akuzindikira bwino kuti ku dziko lapansi si wonse amene akuzindikira chimene chili choyenera kuti angapulumuke bwanji, kapena kuti angakhale olungama bwanji, kapena kuti angakhale bwanji mu njira yabwino ndi Mulungu, angakondwerese bwanji Mulungu okhala kumwamba. Ndeno muona kuti ambiri mwina njira imene anayidziwa muona kuti sinathandize ndi konse kale. Kuphatikiza apo mtundu wina umene tidakhala tikuona makamaka mu chapter 2 kunena kuti mtundu wa Ayuda umene unali ukudziwa njira ina yokondweresera Mulungu ya chilamulo imene sanafikire ngakhale pang'ono kukondweresa nayo Mulungu. Ndeno muona kuti Paul akubweretsa chinsinsi chimene chichi kunena kuti ichichi ndi chimene anthu
sanachizindikire pa nthawi ina, komano mulungu pa nthawi inoyi wativumbulutsira ife kuti tizindikire kunena kuti chifuno chake chenicheni ndi chiti. Ndeto chapter 16 verse 25 cha buku la Roma muona kuti akunena kuti ndipo kwa iye amene ali wamphamvu yakukhazikitsa inu monga mwauthenga wanga wabwino ndi kulalikira kwa Yesu Khristu monga mwa vumbulutso la chinsinsi chimene chinabisika mwa nthawi zonse zosayamba. Verse 26 koma chaonetsedwa tsopano ndi kudziwitsidwa kwa anthu a mitundu yonse mwa malemba a aneneri monga mwa lamulo la Mulungu wosatha kuti amvere chikhulupiriro. Verse 27 kwa Mulungu wanzeru yekha mwa Yesu Khristu kwa yemweyo ukhale ulemerero ku nthawi zonse. Amen. So muona kunena kuti Paul apapa kukamba za uthenga wabwino umene iye anali kulalikira makamaka kwa anthu. Ndeno mkati mwa verse 25 akunena kuti pali chinsinsi china ndithu chimene chinakhala chikubisika ku nthawi zosayamba. Ndino mukachiona chinsinsi chimene chichi mukachilondola bwinobwino mukachionanso kuti mbali ina akuchifotokoza. Of course nthawi ina ndinachifotokoza pa m'buku la Efeso chapter 1 verse yake ya 10 ndi 11. Komano apapa ndingofuna kuti ndichibwerezenso chinsinsi chimene chichi chifukwa ndi zimene Paul akuzibwereza m'buku la Efeso kunena kuti likhale phunziro makamaka kumwe wathu wa tsiku ndi tsiku. So tikabwera ku buku la Kolose chapter 1 mukaonano kuti chinsinsi chija akuchitumphulano paliyere kunena kuti kodi chinsinsi chimene chocho chimene Paul akufuna kuchifotokoza ndi chiticho. Kolose chapter 1 verse 26 komanso verse 27 muone chinsinsi chija akuchiyikano pa mbalambanda kuti chikhale chomveka bwino lomwe. Verse 26-27 akunena kuti ndiwo chinsinsicho chinabisika kuyambira pa nthawizo ndipo kuyambira chinsinsicho chinabisika kuchokera pa nthawizo ndi kuyambira pa mibadoyo koma anachionetsa tsopano kwa oyera mtima ache. Chija kuchikamba kwa Roma chija kuti chinabisika chija ndiye muchione kuti ndi chiticho chimene anachivumbulutsira kwa oyera mtima ake. Verse 27 kwa iwo amene Mulungu anafuna kuwazindikiritsa ichi chimene chili chuma cha ulemerero wa chinsinsi pakati pa amitundu ndiye Khristu mwa inu chiyembekezo cha ulemerero. So mukachiona chinsinsi chimene chimuona kuti ndi nkhani yonena kuti Khristu akhale mwa ndani mwa inuyo ndiye kuti chiyembekezo cha ulemerero onse. Ndiye kuti muonanso kuti apapa kuonesedwapo fundo ina kunena kuti ife amene tili ndi Khristu mwa ife pali zina zimene tikuyenera kuti tiziyembekeze kuti zikhale zikuchitika pakati pathu. Of course tikamanena kuti kuyembekeza zimakhala kuti zinthu zimene ukuzidikiranzo mwina sizinakufikire iwe sizinaonetsedwe kwa iwe kotheratu komano ukuyembekezera zinthu zina kuti zikhala zikukhazikika mwa ine. So Khristu akabwera mwa ine ndi zambiri zimene ine ndimakhala ndikuyembekezera ulemerero onse wa Mulungu umene ukuyenera kutumphulidwa mwa ineyo umene ndizikhala ndikuyembekezera tsiku ndi tsiku umene ndizikhala ndikuutenga tsiku ndi tsiku pamene ndikukhulupirirabe mwa Khristu Yesu. Chifukwa tizindikire kunena kuti mmene takhulupirira mwa Khristu Yesu paja of course mzimu wathu umoyo wathu ndi umene umakhala kuti waphatikana ndi umoyo wa Khristu komano thupi lathu ndi lingaliro la umoyo wathu imakhala kuti pa nthawi iyi silinaphatikane kwatheratu ndi Khristu ameneyo komano mzimu wathu ukhala ndi umene unakhala kuti unaphatikana ndi Khristu Yesu malingana ndi 1 Korinto chapter 6 verse 17. So mmene ine ndinaphatikana ndi Khristu Yesu makamaka mwa mzimu wanga so thupi langa komanso moyo wanga zikuyenera kuti ziphunzire chinthu chimene chizichokera chani mkati mwa mzimu wanga umene uli mzimu wa Khristu Yesu umene uzinditsogolera chani tsiku ndi tsiku. So zimene mzimu umene uzindiphunzitsa ndi chimene chikakhale moyo wanga wakuthupi komanso ndi chimene chikakhale moyo wanga wachani wakuzimu zimene nomukaona kuti tsiku ndi tsiku ndikapezeka kuti ndikusinthika ineyo kuthupi ndikusinthika kuzimu chifukwa cha umoyo wa mzimu umene uzikhala kuti nditani ukundiphunzitsa tsiku ndi tsiku. Ngeno tikachiona chinsinsi chimene ndichonera kuti Khristu akhale mwa ndani mwa ine. So mukachiona chapter chonse cha chapter 3 cha buku la Efeso mukanena kuti chimangobwerezabe makamaka kuti Khristu apezeke mwa ndani mwa anthu chifukwa chichi chokhachi ndi chimene chinakhala chobisika ku nthawi za nthawi. So ngati mukufuna kuti mudziwe zinsinsi za Mulungu chinsinsi cha Mulungu chobisikacho ndiye kuti lolani Khristu akhale mwa ndani mwa inuyo. So Khristu akakhala mwa inu chikachitika ndi chani. So kuchokera ano pa verse 14 kufika verse 21 mukaona ndipo anabwerapo ndi fundo ina kunena kuti Khristu okhala mwa inu azikakhala akukulimbikitsani moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Timakhala mwina pena tikufoketsedwa makamaka moyo wathu wa Chikhristu
Khristu akakhala akutilimbikitsa mu zinthu ngati zimenezonso. Kuli zisoni ku dziko lapansi, Khristu Yesu akakhala akutilimbikitsa zimenezonso. Makamaka mwina nthawi zina kuli mavuto amene akutsamwitsa umoyo wathu wa Chikhristu. Zonsezo Khristu Yesu akakhala akutitonthoza mkati mwa miyoyo yathu. So zimene zikatithandizire makamaka kutonthozedwa konseku ndi chifukwa choti ifeyo tayanjana kotheratu ndi umoyo wake umene ukuchita mkati mwa ndani, mwa miyoyo yathu. Mwachidule chapter 3 ndidayambapo ndikuoneserapo zina mwa zimenezo zimenebe ganizo lina sinalimalizisa chifukwa chakuduka kwa tsiku limene tinali ndi mkambirano umenewu. So tsiku lalo ndikunena kuti ndikhala ndikulowa mu chapter 4 kwambiri amene tikhala tikuona makamaka umodzi wa anthu ameneno ali mu chikhulupiriro chimene chili cha Yesu. So pali zinthu zina ndithu zimenebe zikumakhala ngati mafunso makamaka pakati pathu. Chifukwa chani muona kunena kuti mwina zimene ine ndimakhulupirira, ine amene ndili mwa Khristu Yesu, ndi zina wina wake amene akukhulupirira amene salowa mwa Khristu Yesu, kapena zina za iwo amene akuyenera kuti azakhulupirira amene sakubwera mwa Khristu Yesu. Muona kuti mwina padakali pano pamodzi zikumapezeka zosiyanasiyana, zosafanana ndithu. Wina akamba china, wina akamba china, wina akamba china. Komano kodi mpingo wa Khristu Yesu ukuyenera kukhala chonchi? Tikumbukire kunena kuti tinalowa mu mpingo wa Khristu Yesu osati chifukwa cha maganizo athu amene tili nawo azimene zonse tidakhala tikuphunzira kuchokera mu nthawi ya mbuyo imene mwina tinali nazo tisana dziwe kuti Khristu mwa ife. Komano pa nthawi ino imene tili ndi Khristu Yesu pali zinthu zambiri zimene tikuyenera kuti tiphunzire kwambiri, komanso ndi kulekana ndi ziphunzitso zina zakale zimene mwina tinazimamatira ndikuziona ngati kuti mumenemo makamaka muli chimasuko chakudziwa choonadi. Komano panopa Khristu sakhala kutitengerako ku njira ina imene ikhale yatsopano kwambiri yosiyana ndi njira yonse yakale imene tinadusamo. Tikumbukire kunena kuti tinabatizidwa mu ubatizo waukulu umene uli ubatizo wa Mzimu, ndi Mzimu wake mene unatilowesa fe mu mpingo wake. Ndikukhulupirira kuti pali zambiri ino zimene Khristu Yesu akhala kutikonza makamaka mu chiphunzitso chonse imene tili nacho, kunena kuti tikafike ku umodzi wa chikhulupiriro. Tikuyenera kuti mpingo wake mukhale umodzi ndithu. Ine ndikambeza Khristu, inu mukambeza Khristu, awa akambeza Khristu, koma pasapezeke kusiyana ngakhale pang'ono. Tonse tikambepo fundo zofananira kunena kuti umoyo wathu ndithu tonsefe tikaonekere kunena kuti tili ndi mzimu yani, mzimu umodzi, sitilinso ndi mizimu yosiyana kwambiri imene tinazoona kale m'buku la Efeso chapter 2 kunena kuti ndithu ifewo tinalowa mu mtundu umodzi. So ngati tinalowa mu mtundu umodzi tikuyenera kuti tionese kunena kuti ndithu mzimu umene ukuchita mwa ifeyo ndi umodzi, makamaka mu chikhulupiriro chathu zimene ifeyo tizizikamba daily zizionesera kunena kuti tili ofanana ndithu mu chikhulupiriro. So chapter 4 tikhala tikulowa mno makamaka ku umodzi wa chikhulupiriro wa mpingo wa Khristu. Ndiye tisegula tipite mabaibu athu ku buku la Efeso chapter 4 makamaka verse 1 imene ndikhale tikuyambira nayo. Chapter 4, Efeso chapter 4 this again ya 1. That's one akunena chonchi. Akunena kuti ndikudandaulirani inu tsono ine wam'ndende mwa Ambuye muyende koyenera mayitanidwe amene munayitanidwa nawo. So Paul akuwauza amitundu kwakumbosa kunena kuti ine ndikufuna ndikudandaulireni, ndikudandaulirani abale ndi alongo kumeneko mpingo wonse wa kwa Efeso kunena kuti muyende monga mwa mayitanidwe amene munayitanidwa nawo. Tizindikire kunena kuti Khristu ifeyo amene anatiyitana paja pali chinthu chimodzi chokha chimene ifeyo tikuyenera kudziwa zona kuti Khristu anatiyitana ifeyo ku chiyeretso chachikulu. Mukawerenga buku la ngati Aheberi chapter 12 kandi verse 24 ngati sakulakwisa amanena ngati sali verse 14 ngati pali verse ina ndithu inanenapo kunena kuti akunena kuti tilondole mtendere ya ndi chiyeretso chimene akapanda izi palibe mmodzi amene azaona Ambuye. Mwina ndingosikimiza kuti ndi verse 10. Okay, verse 14 chapter 12 verse 14 londolani mtendere ndi anthu onse ndi chiyeretso chimene akapanda izi palibe mmodzi azaona Ambuye. So ife mmene tinayitanidwa ndi Khristu Yesu tikumbukire kunena kuti tinali ndi zintchito zathu zimene timazichita kalero zovunda zimene makamaka zina mwa izo tinaziona kale kandi chapter 2 kunena kuti tinaonesa kuvunda ndithu kumwe kwathu kwa Chikhristu. Chifukwa chani? Ife amene tinalibe Khristu
sitikadaonetsera za moyo wa Khristu chifukwa tilibe Khristu. Koma amene tinalandira Khristu Yesu tikuyenera kuti tionetse zipatso za umoyo wa Khristu umene ukuchitika mkati mwa ife, makamaka zimene zili ku Agalatiya chapter 5 verse 22 kunena kuti zipatso za mzimu. So zimene nthawi ina ya mbuyo wonse ifeyo tinaonesa zipatso za thupi, koma tsopano tikuyenera kuti tionese zipatso za mzimu. Neno Paul akuzindikira zoti anthu amene wawapasa uthenga wabwino a mitundu, makamaka amene ali gawo la Aefeso, amene uthenga wabwino kwafikira, akudziwa kuti anthu awawa anali ndi njira zawo zimene zizosiyana ndi njira zimene Khristu Yesu amafuna. Ndeno akunena kuti zindikirani zonena kuti Khristu amene wakutengerani kunena kuti niyo mukhale mukuyenda monga amene iye anakuyitaniyani. So anakuyitaniyani ku chiyeretso. Chiyeretso chimene chikupezeka osati mwa chifukwa cha zimene niyo muchite, koma chifukwa cha chikhulupiriro chimene muli nacho cha pa Khristu Yesu. Ndeno chomwecho mukuyenera kuti muyende monga Khristu Yesu anakuyitaniyani. Tikumbukire kunena kuti buku la Roma limanenanso kunena kuti ifeyo mene kwa onse amene iye anawayitana omwewo anawayesanso olungama. So kuchokera tsiku limene tinayitanidwa mwa Khristu Yesu tinalungamisidwa, tsiku lomwelonso tikuyenera kuti tiyambe kuonetsera zipatso za umoyo wake wa Yesu Khristu, umene makamaka ukasiyane ndi nature kapena kuti chilengedwe chimene ifeyo tinali nacho tilibe Yesu. Ndeno mukaona akuwakumbutsa makosana kuti mukuyenera kuti inuyo muyende monga Khristu Yesu anakuyitanira. So mukabwera pa verse 2 mukaona kuti zimene Paulo akunena kuti ayende monga amene anayitanira, mukaona kuti ndi nkhani ya zipatso za mzimu zimene tikuzinena zija, kunena kuti mzimu umene uli mwa inu Khristu Yesu ukuyenera kuti uonetsere chani, ndakuti ndikuonetsa kudzichepetsa konse. So mwina umoyo wanu unali wodzikweza, mmene mwakhala ndi Khristu Yesu zindikirani kuti Khristu Yesu alofatsa ndi wodzichepetsa. M'buku la Mateyu chapter 11 ananena pa kuti phunzirani moyo wanga pakuti ulofatsa ndi wozitani wodzichepetsa. Kandi verse 28 29 phunzirani moyo wanga pakuti ulofatsa ndi wotani ndi wodzichepetsa. So Khristu amene ali mwa inu, ngati inuyo munali wodzikweza, moyo wanu sukakhaso wodzikweza chifukwa mwalandira chilengedwe china chimene chosiyana ndi chani chilengedwe chanu. Ndeno mukuyenera kuti mukaonesere kudzichepetsa kumene ndifaka kunena kuti pakakhala kudzichepetsa pakakhalanso chifatso komanso pakakhalanso kusiyani nkhani ya chipiriro, pakakhalanso nkhani ya chipirire. So mwanjana tikabweranso nkhani ya chipiriro muona kuti mwachinjika moyo wanu, munali ndi njira zina zimene mwina mumazigwiritsa ntchito kunena kuti inuyo muchoke muzipsinjo zimene muli nazo. Khristu ananenapo kunena kuti muzakhala nacho chivuto chachikulu mu dziko ili, koma ndalira ineyo dziko lili dziko lapasili. So nthawi ina mukakhala ndi njala mumapanga chani kuti mudye? Munali ndi njira zanu zimene mumazigwiritsa ntchito, ka either kuba ka kupanga chosalungama china chonse ka muzintchito. Komano apapa muzindikire zoti muli ndi umoyo wa Khristu Yesu umene ukuyenera kuti ukuloweseni iniyo mu chipiriro chimene simukakhumbira kuchita chilengedwe chimene chili chosiyana ndi umoyo wa Khristu umene ukukutsogolerani nawo tsiku ndi tsiku. Ndono mwanjira ina mukuyenera kuti mupirire umoyo wanu ukapionetse chipiriro, makamaka kuyembekezerabe mwa Khristu Yesu, kuti ngakhale ndikumana ndi zovuta izi koma Khristu Yesu alinako kuthekera ineyo konera kuti pa nthawi yake yoyikika andivula mu chivuto ichi. Ndeno pamakhala kupirira pamenepo kuti makamaka ukuonekere ungwiro wako onse umene Khristu Yesu akhale akuonesera kwa iwe. So tikabwera ku verse 3 kuti ndikusamalira kusunga chanino umodzi wa mzimu mwa chimangiriro cha chani cha mtendere. So tikati so tikachoka amene mumona kunena kuti akunena kuti ndikusamalirano kunena kuti tikasunge chani umodzi wa chani wa mzimu mwa chimangiriro cha mtendere. Ndikumbukirapo nthawi yake m'bale wina ankandiuza ankafotokozedwe kake kunena azikudzanena kuti kuli Atate ndi kuli Khristu Yesu. Of course munthuyo amadana kwambiriso ndi za Trinity. Then mina amazifotokozera amanena kuti kuli Atate ndiye kuli ndani kuli Yesu Khristu. Ndino ankakamba zonena kuti Atate ali ndi mzimu wake, Yesu Khristu ali ndi chani ali ndi mzimu wake. Ndino mukayiona wewe muona kuti ndiye kuti pali Atate ndiye kuti pali Khristu, ndiye pali mzimu wa Atate ndiye pali mzimu wa Mwana. Zimene mwina zikhala zosiyana kwambiri ndi zimene zikunenedwa mu buku la Efeso chapter 4 verse yake ya 3 kunena kuti palibe sikuti pali mizimu iwiri ayi,
tili ndi mzimu umodzi okha umene ifeyo ndithu tinawulandira. Ndifake Paulo akunena kuti ndikusamalira makamaka kusunga umodzi wachani, umodzi wa mzimu. Kusunga umodzi wa mzimu mwa chimangiriro cha mtendere. So mzimu tinawo umodzi ife umene tinabatizidwa nawo. Mwachitsanzo mwina tati tingokumbusanipo zimenepo nthawi ina yake Yesu Khristu ananenapo mu nthawi ya mbuyo. Tikabwera makamaka mu Yohane chapter 17 muonapo kuti pali chinsinsi china chimenepo Yesu Khristu analata chikamba kale makamaka cha mzimu umene ndithu ukuyenera kusogolera ife tonse makamaka pa nkhani imeneyo. Kodi ndi mzimu uti kapena kuti ndi mizimu ingati imene ilipo imene ife inu ndine amene tinalowa mwa Khristu Yesu tikuyenera kulandira? Kodi pali mzimu wa Atate kapena kuti palinso mzimu wa mwana wace? Koma pa chonsecho mukaona Efeso chapter 4 ikuonesa kuti ife tikuyenera kusamalira kusunga umodzi wachani wa mzimu. Neno tatene tambene taona kaye Yesu Khristu kuti Yesu Khristu kodi mmene ife anatolowesa mumo mu chiyeretso ichichi makamaka mu ufumu umene anakambapo za mzimu ngati. Tikabwera mu Yohane chapter 17 this yake ndifuna verse imene this yake ya 17 ndi 18. So 17 akuti patulani iwo choonadi, mawu anu ndiyo choonadi. Verse 18, monga momwe munandituma ine ku dziko lapansi, inenso ndiwatuma iwo ku dziko lapansi. Ndipo chifukwa cha iwo ine ndidzipatula ndekha kuti iwonso akhale opatulidwa m'choonadi. So tikabwera verse 21 chapter 17 akunena kuti verse 21 kuti onse akhale amodzi monga inu Atate mwa ine ndi ine mwa inu, kuti iwonso akhale mwa ife, kuti dziko lapansi likakhulupirire kuti inu munandituma ine. So mukabwera verse 21-22 mukaona kuti Yesu Khristu amakambapo zonena kuti tilowe ife mu umodzi wa ife ndi Mulungu ndi Khristu Yesu. Tikuyenera kuti tizindikire zonena kuti pali chinthu china chimene chikutipanga ife kuti tikhale amodzi, ndiwo mzimu umene uli wa Atate. Tikamona Khristu Yesu ndi mwana weniweni obadwa ochokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Therefore anabadwa kuchokera kwa Mulungu. Mulungu amene ali woyera, Mulungu amene ali wabwino. Chiyero ndi ubwino onse zili mwa Khristu Yesu. Khristu Yesu anazipezamo chifukwa kuti iyeyu anabadwa kuchokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndiye tikaonano mmene anabwera ku dziko lapansi Khristu Yesu, muona kuti asanayambe ntchito yake yonse yolalikira uthenga wabwino kwa anthu, anayenera kuti abatizidwe kaye. Ndeno mukakafika mu buku la Mateyu chapter 3 mmene Khristu Yesu akubatizidwa, mukaona kuti Khristu Yesu mmene amabatizidwa akuti mzimu unachoka kumwamba ati ndi maonekedwe angati ankhunda numfikira pa iye nulowa mwa iye. Ndiye mukachoka chapter 3 cha buku la Mateyu mukafika chapter 4 mukaona kuti Yesu Khristu yemweyo ndi mzimu omweyo akwalowa nawo mu mkachisi wa Ayuda nakayankhula kuti mzimu wa Mulungu Atate uli pa ndani? Uli pa ine, wandidzoza. So mzimu wa Atate unali mwa iye. Ndiye mukaona kuti ntchito yonse imene Khristu Yesu anali kuyigwira pa dziko lapansi pano, muona kuti chilichonse imene amachita motsogozedwa ndi mzimu wa Atate. Ndiye mwanja ina mu umodzi wa Khristu ndi Atate unaonekera chifukwa cha mzimu umene Khristu Yesu anali kutsogozedwa nawo tsiku ndi tsiku. Neno tikabweranso kwa ifeno amene tinalowa mwa Khristu Yesu, pali mzimu umodzi umene ife tikulandira, umene ukuchokera kwa ndani? Umene ukuchokera kwa Atate kudzera mwa Khristu Yesu. Zimene mwa izo zimene tikhale tikuziona zikumvekedwa bwino makamaka tikamatsetsereka ndi ndime ya buku la Efeso chapter 4. Ndino muona kuti verse 22 chapter cha Yohane chapter 17 desakana kuti ndipo ndapatsa iwo kuti akhale amodzi monga ife tili amodzi. Ndi verse 24 kuti ine mwa iwo ndi inu mwa ine, kuti akhale angwiro mwa mmodzi, kuti dziko lapansi lizindikire kuti inu munandituma ine ni munawakonda iwo monga momwe munakonda ine. So nkhani yonena kuti Atate ali mwa Khristu Yesu. So Khristu Yesu akuyenera kuti akakhalenso mwa ndani? Mwa ife. Ife mwa Khristu, Khristu mwa ndani? Mwa Atate. So mukaona kuti pakuonekapo mzimu umodzi okha umene ukumangirira pakati pa ife tonse, kuchokera kwa Atate umene ukukhalanso mwa Khristu, umene Khristu Yesu ukupitiriranso kuonetsedwanso kwa ndani? Kwa ife. Imene tikusangana nacho kuti ndicho chinsinsi chimene tachiona kale m'buku la Efeso chapter 3 kunena kuti Khristu akhale mwa ndani? Mwa ife. Zimene
ndikukhulupirira kuti zilakhala chikatikati cha buku lonse la Aefeso limene takhala tikulitani tikulitsatira. So tikamakamba za mzimu ulipo umodzi, mzimu wabwino umene uli mzimu wa Atate umenenso ukupezeka mwa Khristu Yesu, chifukwa Khristu Yesu ndi obadwa ochokera kwa ndani? Kwa Atate. Ndi umenenso tsopano ukatsanulidwa kwa inu ndi ine kuti tikalowe mumodzi wonse oyanjana ndi ife ndi Atate, chifukwa choti taulandirano umoyo umene uli wa Khristu umene ukakhale chani mu mitima yathu. So tikamakamba za mzimu toti kulibe mzimu wa Yesu waokha, kulibe mzimu wa Atate waokha, komano kuli mzimu umodzi umene utithandize ife kulowa mu chikhulupiriro chimene chichi. Ndiyoti mwanja ina mzimu wa Atate umene umatchulidwanso mzimu wa ndaniso? Wa Khristu. Makamaka kulibe mizimu ingapo. Ndi chifukwa Paulo akualimbikitsa anthu amene akunena kuti ndi asamalire ndithu kusunga umodzi wa chani? Wa mzimu umene makamaka ukuyenera kuti ufikire kwa ndani? Kwa ife tonse. Tikuyenera kuti tizikumbukirabe stepe ina iliyonse imene tikuyenda kunena kuti ife tinabatizidwa mwa mzimu umodzi. Mzimu umodzi umene 1 Korinto chapter 12 verse 12 inaneneza kuti tinabatizidwa mwa mzimu umodzi. So mzimu umodzi umene ndi umene daily uzikhalano ukuyendesa mpingo wake onse umene uli mpingo wa Khristu, umene ndithu lili thupi lake lenileni limene ladzazidwa ndi chani? Ndi umoyo wake. Neno tate tipitirizeni makamaka verse yake ya 4 nkunena kuti verse 4 no akuyipitiriza bwanji. So verse 4 akunena kuti thupi limodzi paja ndiyoti tikukamba za mpingo umodzi umene uli kuyang'ana mwa umoyo wa Khristu Yesu umene uli mwa ndani? Mwa anthu. Paja thupi limodzi imene likukambidwa papa ndo mpingo wa Khristu Yesu umene tinaona kaye mu Efeso chapter 1 verse yake ya 23 kuti kwa ecclesia amene ali thupi lake mdzazidwa wa iye amene adzaza chani? Zonse muzonse. So thupi limodzi lili ndiyoti akukamba za mpingo wake umene wabatizidwa ndi mzimu umodzi umene taona kaleno mu verse 3. Ndino thupi limodzi, mzimu mmodzi, mzimu wake umodzi wake uti mzimu wa Atate ndi mzimu wa Khristu umene uli mwa ndani? Umene ukakhale mwa ife. Ndino kenako akunena kuti mzimu mmodzi monganso anakuyitanani mchiyembekezo chimodzi cha chani? Cha mayitanidwe anu. Verse 5 ambuye mmodzi, ambuye ake ndani? Khristu Yesu. 1 Korinto chapter 8 verse 6 amanena kuti ngakhale dziko lapansi kapena kumwamba kaya ilipo ina yonenedwa kuti milungu, koma ife kwa ife tili ndi mulungu mmodzi. Kaya ilipo yonenedwa kuti ambuye, koma kwa ife tili ndi mbuye mmodzi amene ndi ndani? Ndi Khristu Yesu. So mulungu mmodzi, ambuye mmodzi amene ndi chani? Khristu mwana wace. Verse 6 akuti mulungu mmodzi. Okay, verse 5 I think sinamaliza. Verse 5 ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo chani? Umodzi. So nowonjena mpingo wake ukuyenera kuti uzindikirike ndi umodzi umene pakha chani? Pali ambuye mmodzi, ambuye ake mmodzi wake ndi ndani? Ndi Khristu mwana wa Mulungu yekhayo. Then pakhaso chikhulupiriro chimodzi. Ndoti mwanjena zimene ndikukhulupirira ine ndi zimene akhulupirire wina amene solowa mwa Khristu Yesu, ndi zimene so wina azakhulupirira amene so azabweranso mwa Khristu Yesu. Ndoti mwanjena zikuyenera kuti zikhale zofanana. Wina akhulupirire zoti kuli ambuye mmodzi, inenso ndikhulupirire kuti kuli ambuye mmodzi. Wina akhulupirire kuti kuli chani? Kuli chikhulupiriro ichi Khristu ali mwana weniweni wa Mulungu, kapena kuti Mulungu oona yekha ndiye mmodzi, Atate wa ambuye wathu Yesu Khristu. Zonsezi zikuyenera kuti zidzioneka ndithu kufanana pakati pathu. Pasapezeke wina akukamba zoti ambuye alipo awiri kapena angapo, kapena kuti ambuye kapena kuti Mulungu alipo mmodzi kaya mwa atatu. Zimene zisapezeke pakati pathu, koma tonse tikhale ndi chikhulupiriro chofanana ndithu. Tikhulupirire zofanana ndithu kuti Mulungu ndi mmodzi. Inde monga Bible linena kuti ngati wina akhulupirira kuti Mulungu ndi mmodzi achita bwino. So ambuye ndi mmodzi. Inde ambuye wake uti ndiye Khristu Yesu. Okay, chilungamo ndi chimodzi. Chilungamo chake chiti wina sakambe zoti zapachilamulo, wina sakambe zapawina, koma tonse tikambe zoti chikhulupiriro cha pa Khristu Yesu ndiye chani? Chilungamo cha Mulungu. Tondo mwanje mpingo uchano kuonekera makamaka ndi dongosolo limene lili. So sipapezekanso kusiyana pakati pathu, komano chimene chitipangise kuti sasiyane ndi chichi chimene tinamwesedwa nacho, umoyo wa Yesu Khristu mwa ndani? Mwa ife. Komano pakangosowekera kuti Khristu Yesu sali mwa anthu, mona kuti kusiyana kumene kukuzionekera kwambiri ndithu. Ndikukumbukira ineyo mmodzi mwa iwo amene ndinakhapo mpingo wa Sunday Adventist yoga 2016 up to 2023 nano zimene makamaka mwina zimene ndinali kuziphunzira, zimene makamaka ndinali kuzimva kuchokera kwa alaliki, zimapezeka kuti ine ndikamba mwina zina, wina afotokozanso zina, wina afotokozanso zina. So timangoonano malanki kunena kuti I think nzangayo ayenda understanding yabwino kuyerekeza ndine, wina asapezeka zoti wina ndi odziwa kwambiri kuyerekeza ndi awo. Komano
tikabwera mu nkhani ya umoyo wa Khristu umene taupeza tsopano lino ndionera kuti sipakapezeka kusiyana ife imene tikuyenda moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Komano tikafikira ndithu ku umodzi uwu ine ndifotokoza zofanana zimene winanso zimenenso zikafanane ndi wina mmene azifotokozere chifukwa choti tonsefe mzimu umene ukutitsogolera ndi chani? Ndi umodzi ndithu. Ndende tikabwano pa verse 6 akuti mulungu mmodzi. So pambali ponena kuti tili ndi Ambuye mmodzi, tikuyeneranso tizindikira kuti tili ndi mulungu chani? Tili ndi mulungu mmodzi ndi Atate wa onse amene ali pamwamba pa chani? Pa onse ndi mwa onse ndi mkati mwa chani? Mwa zonse. So mukaona zija ndi makamba zija zoti umodzi wa chikhulupiriro chathu kapena kuti umodzi wathu mu moyo wa Chikhristu kutanthauza kuti ifeyo tanyamula mzimu wa Atate. Ndimaona kuti Paul akuzindikira zonena kuti mzimu umene mukulandirawo uwu sochokera kwa wina yense ayi, koma ndi mzimu umene Atate akutumiza kwa inuyo ndi ine kunena kuti ukatitsogolere moyo wathu wa Chikhristu. Ndeno verse 6 akukutikumbutsa makamaka fundo yayikulu imene inalipo kuchokera ingakhale ku nthawi zosayamba. Tikumbukire zonena kuti ku nthawi zosayamba nkhani yake inali yonena kuti Mulungu akhala pamwamba pa onse. Osangoti kukhala pamwamba pa onse ngati wamkulu wa iwo, komano akhalanso mwa onse. Ndi zimene akunena mu Efeso chapter 4 verse 6. Osati kungokhalanso mwa onse, komano ndi mkati mwa chani? Mwa zinthu zonse. Osati zinthu zonse zake mitengo kaya miyala chani, komano zinthu zake ziti muona kuti anthu amene akhulupirira makamaka uthenga wabwino wosatha umene walalikidwa kale ku dziko lapansi kuti Khristu akhale mwa inu. Ndiyoti mwanjena inu ndi ine tikuyenera kuti tidzazidwe ndi Mulungu. Ndiye mmene tadzazidwa ndi Mulungu tizizindikira zoti Mulungu ndi amene ali pamwamba pathu. Tsiku lina panali phunziro lina limene m'bale winanso amayiso kutsogolera brother Daniel kunena kuti pali nkhani ya ukulu uwu imene amakambapo za nkhani ya headship makamaka ukulu kunena kuti wamkulu pakati pathu ndi ndani. So tikabwera m'buku la 1 Korinto chapter 11 verse 3 mukapeza zonena kuti amene ali mutu wa ifeyo mpingo ndi ndani? Khristu Yesu. Khristu Yesu mutu wake mukapeza kuti ndi ndani? Khristu Yesu mutu wake ndi ndani? Ndi Mulungu. So pansi pa Khristu pali ndani? Mukapeza kuti pali ecclesia. Ndeno mukaona kuti munjira iyi Paulo akukumbutsabe kunena kuti Mulungu mmodzi ndi amene ali pamwamba pa onse, komano osati angokhala pamwamba pa onse kuti ufumu wake ukakhale okonzeka kotheratu, opanda makamaka mipanduko, opanda makamaka ena akenso amene akaonese chisavundi chimene sichili mu moyo mwa Mulungu. Ndoti mwanyi zonsezi zikatheka chifukwa choti iyeyunso akupezeka mkati mwa ndani? Mwa onse. Zimakhalira kubwerezedwa makamaka mu malingaliro athu kunena kuti ingakhale angelo amene ubwino wawo ndi chifukwa choti Khristu Yesu ali mwa ndani? Mwa iwo. Chitsanzo mwacho ndi chimene tinakhala tikuchionapo ingakhale mu maphunziro ena kuchokera mwa Lucifer. Lucifer amene anabweretsa mpanduko onse kunena kuti Khristu asapezeke mwa ife. Ona ngakhale Lucifer amene ungwiro wake unali wodalira Mulungu kupezeka mwa iye, anali wodzozedwa, mzimu wa Mulungu unali mwa ndani? Unali mwa iye. So Lucifer akanapanda kukhala ndi Mulungu mwa iye, Ezekiel chapter 28 verse 14 kunena kuti unali kalubu wodzozedwa iwo wakuphimba. So akanapanda kukhala ndi mzimu wa Mulungu mwa iye, ungwiro onse umene umapezeka mu chapter 28 cha Ezekiel verse ya 15 sukanakhala mwa Lucifer. So Lucifer poononga zinthu zimene zizi anadzinyazisa ekha, anazichosera ungwiro umene unali opanda malire, umene unalibenso kuti ukanakhala ndi kapena kuti ukanakhala ndi chimaliziro kapena kuti sukanaonekeranso. So tiona kuti Lucifer poononga zinthu zimene zizi anakaniza Mulungu kukhala pamwamba pa iye, anakaniza Mulungu kukhala mwa iye, anakaniza Mulungu kukhala mkati mwa malingaliro ake onse. Ndipo Paulo akutikumbutsa chinthu chichiona kuti tikumbukire kuti pamwamba pathu ngakhale tili ndi Ambuye mmodzi, tili ndi Mulungu mmodzi amene ali pamwamba pathu komanso amene ali mkati mwa ndani? Mwa ifeyo. Ndoti mwanjena china chilichonse chimene tizichita moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi Khristu, ndi Ambuye amene ndi Atate amene azititsogolera. Ndi chifukwa chake mukaona kuti kulumikizika kwakukulu kwa Yesaya chapter 30 pa Yesaya chapter 30 verse 21-22 imene makamaka mu maseries athu amene timakambirana tikumayi kutchula kawiri kunena kuti akunena kuti makutu anazakhala akumva mawu kutembenuka kulamanja kutembenuka lamasere kuti njira ndi dziyani mmenemu. So Mulungu amene ichifota ali mkati mwa ifeyo azikhala kutiphunzitsa ifeyo chinthu choyenerera. Ndiyeno ubwino ukuchokera kwa munthu mmodzi amene ndi Mulungu.
ifenu kwa ifetu kuopesa bwanji chifukwa kuti iyeyu akutiphunzitsa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Paja ndi mzimu wake wokha umene uzitiphunzitsa daily. Masalimo 143 verse yake atena kuti mundiphunzitse njira zanu pakuti mzimu wanu okha ndi umene ulokoma. Chisunga kuti thy spirit ndi imene ili good, ili yabwino. Ndeno ifeno mulungu azitiphunzitsa mu bwino umenewu chifukwa kuti iye akukhala mkati mwa ndani? Mwa ifeyo. Ndeno ife amene tikudzigonjerera kwa atate amene akutitsogolera mukaona kuti tikalumikizika kulowa mu ubwino umene ndikale lonse ifeyo yani tinalibe. Po ndi zimene akuzikumbusa makamaka mu mpingo wake wa Khristu masiku ano kunena kuti umodzi umene ukoneke. Verse 7 akuti ndipo kwa yense wa ife chapatsidwa chisomo monga mwa muyeso wa yani wa mphatso ya Khristu. So kwa ifeyo chapatsidwa ndithu chisomo chimene chimonga mwa mphatso ya yani mphatso ya Khristu Yesu. So verse 8 akuti chifukwa chake anena mmene anakwera kumwamba anamanga ndende undende naninkhá zaufulu kwa anthu. So mmene Khristu Yesu anakwera kumwamba tikumbukire kuti paja Khristu Yesu atamaliza ntchito yonse pa dziko lapansi yakufa pa mtanda paja kufera tchimo la inu ndi ine limene linali tchimo la chilekano cha ife ndi Mulungu. Komanso ndi kuuka kwa akufa atauka. Khristu paja anayenera kuti akwere apite kumwamba cholinga yokuti ichi cha umodzi wa mzimu ichi chikakwaniridwe kapena kuti chikakhale chothekera kufikirano kwa ndani? Kwa inuyo ndi ine. Sichikadatheka chimene Khristu sakanapanda kukwera kumwamba. Yohane chapter 7 verse 37 amakamba pozonera kuti Yesu amene akhulupirira Khristu Yesu akuti mtsinje wa madzi amoyo zatumphuka kuchokera mu moyo mwake mu mtima mwake, koma pokamba za ichi amakamba za mzimu wake umene unayenera kuti uzapatsidwe kwa anthu iye atalemekezera. So Khristu Yesu anayenera kuti akwere kumwamba ndi cholinga kuti umodzi wa mzimu uwu ukaonekere. Ndeno mmene anakwera kumwamba akuti anamangano chani? Anamanga ndende undende. Makamaka undende wake uti tikumbukira zonena kuti munthu wa ndende ndi munthu amene amakhala kuti sangakhale omasuka kutumikirapo munthu wina. Munthu angakhale wamangidwa amakhala kuti sizingatheke kutumikirapo munthu wina. So Khristu Yesu mmene anabwera ku dziko lapansi tikapitamo mu buku la Mateyu chapter Luka chapter 4 mukapeza pakunena kuti mzimu wa Mulungu uli pa ine wandidzoza ine kuti ndikuzothenga wabwino kwa osauka komanso mamasulidwe kwa andende. Makamaka mukaona kuti mpaka maka anafika pa anthu omangika onse kumweyo wa uzimu amene ali omangika kuti awauze chaka cha ufulu kapena kuti aonetsere ufulu onse umene ubwere mwa iwo kunena kuti kapena kumasuka kothekeratu kumene kuzaonesedwe kwa iwo wa tsiku ndi tsiku. Ndeno Khristu amene anakwera kumwamba anapereka chimasuko kwa anthu onse amene anali omangika kuti sikukanatheka kumtumikira iye. Ndiye muchona chimasuko ichi chinatheka bwanji? Verse 9 akuti koma ichi chakuti anakwera nchiyani? Paja pali mafunso onena kuti Khristu Yesu anakwera kumwamba. Ndeno atakwera kumwamba chinachitika ndi chani? Ndakuti nanga koma kuti anatsikiranso ku madera akunsi kwa dziko. Tikapita mu Yohane chapter 16 mukapeza kuti Khristu Yesu akuwauzapo ophunzira ake kuti mukuyenera kuti mudikire Nkhoswe imene ikuyenera kubwera. Yohane chapter 14 verse 16 kuti ine ndizapempha kwa Atate ndipo Atate azakupasani yani Nkhoswe ina. Pamene pamakhalanso mafunso akuluwere Bible likutena za Nkhoswe ina tisonyeza kuti si Khristu Yesu. Komano tikayimvesesa bwinobwino Yohane chapter 14 mukaona kuti sinakambepo za wina oposiranso Khristu. Komano muona kuti malingana ndi chapter cha Efeso chapter 4 verse 9 ndikukhulupirira kuti ilitsegula maso kunena kuti tizindikire kuti kodi chimene chinabwera pa tsiku la Nkhoswe limene linayikidwa kuti Nkhoswe ibwera tsiku lakutali chimene chinabwera ndi chani? Kapena si Khristu kapena ndi wina wapadera. Ndeno mukayona verse imene kuti koma ichi chakuti anakwera nchiyani? Nanga koma kuti anatsikiranso ku madera akunsi kwa dziko. Verse 10 iye wotsikayo ndiye mwenso iye wotsikayo ndiye yemwenso anakwera popitirira miyamba yonse kuti akadzaze chani? Zinthu zonse. So anatsikayo ndi uti? Anatsikayo si wina koma ndiye mweyo chamina anatani? Anakwera. Bible likunena choncho. So anakwera tsiku la Machitidwe chapter 1 verse yake ya 11 anakwera kumwamba anali ndani? Yesu Khristu. So funso ndani anatsika tsiku la Pentecost ndi ndani? Chapter 2 cha Machitidwe chapter 2 anatsika tsiku la Pentecost anali ndani? Mukapeza kuti Paulo akungosindika kuti
anatsika ndiyemwe ujaso anatanuchi anakwera. So ngati anakwera anali Yesu, anatsikanso ndi nani? Ndi Yesu Khristu. So chimene akutsikira ndi chani? Verse 10 ina kunena kuti akadzaze chani? Zinthu zonse, osati zinthu ino zakudziko lapansi, koma kuti inu ndi ine amene takhulupirira, chifukwa mitengo miyala singakhulupirira Khristu Yesu, koma inu ndi ine ndi amene tingakhulupirirepo chani? Khristu Yesu. So mmene takhulupirira Khristu Yesu akutsikira mu mitima yathu kuti adzanze lingaliro lathu lonse, moyo wathu wonse, china chilichonse noti ndikhale odzazidwa ndi ndani? Ndi Iye. Ndino ndi nyimbo yokhayo imene sikuyenera kuchoka pakati pakamwa pathu noti Khristu mundidzanze ine, Khristu mundidzanze ine, Khristu muyende ndi ine, Khristu muchite ndi ine. So ndi zimene makamaka tikuyenera kuzidziwa. So mmene anadzaza zinthu zonse, mukuona panachitikapo ntchito ina yayikulu imene tikuyipeza mu verse 11 kuti mmene anabwera Khristu kudzaza anthu, chinachitika ndi chani mu mpingo wake? Mwina ndisanakambepo verse 11 ndimafuna ndikutengeni kaye ku buku la Luka chapter 19 verse yake ya 11. Pali chinthu china chimene Yesu Khristu anachiphiphiritsa mu mfanizo, chimene muchione chikhale chikukwanidwa pa verse yake ya 11 ya buku la Efeso chapter 4. Lupita ku Luka chapter 19. Luka chapter 19 verse yake 11. Pali zinthu zina Yesu Khristu mene amalowa mu Yerusalemu, anthu anali okondwera kwambiri, akuyimba hosana hosana mwana wa Davide, akuyimba mfumu yathu mfumu yathu. Leno mene amalowa mu Yerusalemu muona kuti makosana ena anakhala organize kuti I think china chake chichitika, mwina china chake chichitika. Ndiye muchione verse 11 chimene makosana amachiyembekeza kuti ndipo pakumva izi iye anaonjezera nanena fanizo, chifukwa anali iye pafupi pa Yerusalemu, ndipo iwo anayesa kuti ufumu wa Mulungu ukuti uoneke pamenepo. So mmene Yesu Khristu anali kulowa mu Yerusalemu, anthu akufuula kwambiri, atanyamula masamba akanjeza kukondwerera za Yesu Khristu amene ali mfumu yawo. Ndakuti makosana anali kuyesa kuti Khristu Yesu adzozedwapo ufumu wamene papa, ndakuti amayesa kuti ufumu wa Mulungu utani uonekera. Nde Yesu pozindikira kuti chinthu chisikuyenera kuonekera motero, akuti anawaneneyano chani? Fanizo. Ndeno mulione fanizo verse 12 akuti pamenepo anati munthu wa fuko lomveka ananka ku dziko lakutali kudzilandirira yekha ufumu ndi kutani? Ndi kubwerako. So Khristu akuonetsa chinthu china kuti munthu wina wa fuko lomveka anayenera kunka, ananka ku dziko lakutali then ndikulandirako chani? Ufumu kumeneko, then kenako ndikukataniso ndikukabweranso. Ndi verse 13 muone, ndipo anayitana akapolo ache 10 nawapatsa iwo ndalama 10 nati kwa iwo chita nazoni malonda kufikira nditani? Ndibweranso. So atamaliza kukalandira ufumu, then akubwera kwa akapolo ake ndikuwayitana iwo nanena kuti ndalama 10 ndi izi. Wina anampasa kuti anampasa 10, wina kaya anampasa zisanu, wina kaya anampasa imodzi. Ndipo mukayitsitsikana yamuona kuti nkhani zimene zikuchitika papazi, makosana onsewa anazindikira kuti ufumu wa Mulungu uti sionekera pa nthawi ino. Chifukwa cha fanizo ili imene Yesu Khristu ananena kuti okay, ufumu wa Mulungu sikuyenera kuonekera pa nthawi ino, ndikuyenera kaye ndichoke kaye then ndikaulandira ufumu umenewo. So Khristu Yesu amene anaulandira ufumu umenewu pa tsiku limene analemekezedwa, tsiku la Pentekosto, ufumu uja nutsanulidwira kwa anthu nalandira umoyo wa Khristu Yesu. Ndiye muoneno kwa Efeso chapter 4 verse 11 kuti ilumikizane ndi nkhani yakulandirano chani? Matalenti ukuku amene akuchokera kwa Khristu Yesu. Chifukwa uku wa fuko lomveka uja wabwerako ndiye akuyenera kuti awapatse zochita anthu amene ali mu mpingo wa ndani? Ali mu mpingo wa Yesu. Ndeno kwa Efeso chapter 4 verse 10 amene adzazidwa ndi Khristu Yesu chikuchitika ndi chani? Ndiye muona kuti Efeso chapter 4 verse yake ya 11 ilumikizana ndi zimene timaziona kufanizo uku. Verse 11 akuti verse 11 ndipo iye anapatsa ena akhale chani? Atumwi. So mzimu wa Khristu uja umene wadzaza anthu aja ndi kumene ukuwapanga anthu aja kuti ena akhala mwa atumwi, ndi ena aneneri, ndi ena alaliki, ndi ena abusa, ndi ena aphunzitsi. So mu mpingo wa Khristu uja, mzimu wa Khristu uja wadzaza uja, ena kuwathandizira kuti akhale atumwi, ena kuwathandizira kuti akhale aneneri, ena kuwathandizira kuti akhale chani? Akhale azilaliki, ena azibusa plus apo ena andani?
aziphunzitsi. Cholinga chopangira zonsezi ndi chani? Vesi yake ya 12 kuti akozere oyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi la ndani la Khristu Yesu. So mphatso zonse zimene Mulungu azipereka mu mpingozi, atumwi, aneneri, azilaliki, azibusa ndi aziphunzitsi, onsewa ndionera kuti akathandize mpingo wa Khristu kuja kuti ukakhale otani, omangika ndithu. Thupi la Yesu Khristu lisakakhale logawanika koma likakhale limodzi. Ndichifukwa mu Efeso chapter 2 verse 20 tinaphunzirapo zonena kuti pali ndithu maziko atumwi ndi aneneri amene ife tikuyenera kuti tikhazikike pamenepo. So maziko atumwi ndi aneneri mukapeza kuti ndiwo okhulupirira kuti Mulungu mmodzi, okhulupirira kuti Ambuye mmodzi, mwana wake yekhayo, amene ali mpulumutsi wa dziko lapansi, komanso amene akuyenera kuti andidzaze ine moyo wanga onse masiku onse. So mwana kuti atumwi anadayisika ndi mphatso zimenezi, aneneri anadayisika ndi mphatso zimenezi, azilaliki anadayisika ndi mphatso zimenezi, plus apo azibusa ndi aziphunzitsi mu mpingo akudalisika ndi mphatso zimenezi, zimenenso mpaka na panopa zikuyenera kuti zizionekera pakati pathu, komabe zikhalabe zikuwalirawalira pamenebe tikupita mu experience ina ndi umoyo wa Khristu Yesu umene uli mwandani, uli mwa ife. Verse 13, kufikira ife tonse ife tonse tikafika kumodzi wa chikhulupiriro ndi wachizindikiritso cha mwana wa Mulungu, kwa munthu wangwiro, kumuyeso wachani, kumuyeso wa msinkhu wa chidzalo cha Khristu Yesu. So zimene anapangira zimene Khristu Yesu ndiona kuti mpingo onse tikafika chani, kumodzi wa chikhulupiriro. Chikhulupiriro chake chiti zina zimwe izo zichati tikumakhala tikuziphunzira tsiku ndi tsiku zicha, plus apo zina mwa izo zimene mu uthenga wabwino wosatha umene Khristu Yesu akulalikira mwa ife uzikhala ukuonetsedwa tsiku ndi tsiku. Ndeno pakakhala umodzi wa chikhulupiriro umene, komano umodzi umene ukakwanirisika chifukwa cha mphatso zimene Mulungu wazitani wazipereka pakati pathu. So tikamapanga zonsezi, tikamaphunzitsana zonsezi mawu Mulungu, ndichonera kuti tonsefe tifikire ku umodzi wa chikhulupiriro. Chiphunzitso choona chokhacho chimene Baibulo likutiphunzitsa kuti choona ndi chiti, tikazindikira kuti Khristu Yesu ali ndani. Verse 14, kuti tisakhalenso makanda ogwedezeka natengeka ndi mphepo yonse ya chiphunzitso ndi tsenga la anthu ndi kuchenjerera, koma ndi kuchita zoona mwachikondi, tikakule zinthu zonse kufikira iye amene ali mutu ndiye yani, Khristu. Verse 16, kuchokera mwa iye thupi lonse lokwanidwa ndi lolumikizidwa pamodzi pothandizanapo mfundo yonse, monga mwakuchititsa kwa chiwalo chonse pa muyeso wache, lichite makulidwe a thupi kufikira chimango chake mwachikondi. So zonsezi zimene Khristu Yesu akuzichitazi, mzimu wake zimene uzikhoza kuchita mwa ife, ndiona kuti ifeyo tikhale amodzi ndithu mchikhulupiriro. Tisakakhalenso ngati makanda ogwedezeka ndi mphepo za chiphunzitso, kumva izi kutenga zimenezo, kumva izi kutenga zimenezo, kusiya za chimene iwona enaja. Pano mafika pomva chisoni mwina abale ena amene akumabwerera mbuyo, kusiya umoyo wa Khristu mwa ine, umene uli umoyo wokoma ndi umoyo wa mtendere onse, umene ndithu watiwesa ife mu chilungamo chimene ndikalilonse imene sitinachione. Ena akusiya njira yokoma yotereyi, kuyisiya chifukwa chani? Ona kuti Khristu Yesu cholinga chake sichonera kuti mmene tilo mumoyo mmene kuti tikakhumudwitsidwe ndi kusiya njira imeneyi, koma makamaka tikakulire ndi kuti tikathandizenso ena amene akulowa kuti akhale odzaza makamaka mu chiphunzitso chimene ife Khristu anatiphunzitsa. Nyano mwanjana zonsezi pamapeto pake zikatifikitsa ku ungwiro. So fanya mmene tikukula ife mwa Khristu Yesu, tizindikire zonena kuti ungwiro wa Khristu Yesu uzikhalanso kutani, ukuoneka. Ifa ngati ndiko taphunzitsidwa kuti ichi Khristu mwa ine, Khristu akuti ichi ayi, ndoti ndikupita level ina, Khristu ichi mwa inenso akuti ayi ndikupitanso level ina, mukaona kuti mpingo uchano mpaka nomanga uzafika pa chimaliziro cha chinsinsi chonse chimene makamaka kumapeto kwa nthawi chizaonesere zonena kuti ungwiro umene uli mwa Khristu, umene unali mwa Atate ku nthawi zosayamba, umenewu udzakhala mu mpingo wace ku nthawi zonse za muyaya. Zimene nomangena tizazione mwinapo zakambiyanapo mu Efeso chapter 5 kunoti Khristu akuzapangano mpingo opanda banga ndi opanda chilema,
opanda makwinya, opanda cholakwika china chiliyonse, koma zonsezi zikudalira kuti tikhale tikudusa malevosi amene Khristu Yesu watiyikira, umene tiyendesedwe nawo osati mwa zokhumbiso za malingaliro athu, komano chikhumbiso cha mzimu wake umene ukuchita mwandani mwa ife. Kupera kuti mwina kwa siku la leloli ndiyekeze pamene papa pa nkhani ya umodzi wa chikhulupiriro umene ukuyenera kuonekera pakati pa mpingo umene uli odzazidwa ndi mzimu wa Yesu Khristu. Mwina kwa tsiku la leloli ndikhala ndi kulekeza pamenepa mu Efeso chapter 4. Ngati pakhale funso kapena ndamanga makamaka nkhani ya Efeso chapter 4 ndiye kuti zibwerapo pambuyo ndikatseka ndi pemphero. Mulungu alemekezeke chifukwa kuti tinali pamene papa kumvetsera nthawi imene. Tipemphere. Olemekezeka ndiye inuyo Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu, amene mwatipatsa ifeyo kudziwa chifuniro chanu ichi chimene chili cha chikhulupiriro cha pa Khristu Yesu, kumuyang'ana iye ndi kundalira iye tsiku ndi tsiku ndi nthawi zonse zimene tikukhala pa dziko lapansi. Mupitirize Ambuye kuyankhula ndi phunziro ili makamaka mkati mwa malingaliro athu, komanso kwa alongo onse amene akhala kulimvetsera, kaya mu malaini monse amene khale kuponyedwa. Ambuye chisomo chanu chikhale chikuonekera ndithu. Mulole kufuna kwanu kuchitidwe pamene tikupitirizabe ndi zinthu zina mtsiku ili, mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu okondedwa. Amen. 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 Ngati pali funso kapena ndamanga makamaka mu umodzi wa chikhulupiriro wa mpingo wace wa Yesu umene tili tsopano. Brother Daniel, wait. Yeah. Similar to Basido, admin to privilege into Wanga stop recording. Anyways, Okay. Ndakubasa.